Алчидӕр нӕ ацы царды бӕлццон у. Куыд философон хъуыдымӕ гӕсгӕ, афтӕ ӕрвылбоны царды дӕр. Ӕрвылбон та иууылдӕр фӕндагыл цӕуӕм. Чи машинӕтыл, чи фистӕгӕй, чи та ӕхсӕнадон транспортӕй пайда кӕны. Ам та дзуринӕгтӕ бирӕ. Уӕвгӕ, ӕхсӕнадон транспорты куысты куыд хуыздӕрырдӕм ивддзинӕдтӕ цӕуы, афтӕ ӕппӕрццаг фӕзындтӕ дӕр ис. Уымӕ гӕсгӕ абон нӕ ныхас уыдзӕн бӕлццӕттӕ ласӕн лӕггӕдтыл, бӕлвырддӕр зӕгъгӕйӕ та маршрутон такситыл ӕмӕ автобустыл. Хицӕн ныхасы аккаг сты ӕхсӕнадон транспорты шофыртӕ ӕмӕ сӕ машинӕты уавӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ алкӕмӕ дӕр сӕ куыстмӕ фиппаинӕгтӕ ис. Бӕлццӕттӕ ласӕн лӕггӕдтӕ афтӕ бирӕ аиппытӕ цӕмӕн ис, ууыл ныхас кӕндзыстӕм нӕ радон программӕйы ӕмӕ нӕ уазджытӕ сты хистӕрты номӕй Гӕлиты Клим, кӕстӕрты номӕй Суанты Ацӕмӕз. Алы боны гас нӕм цӕут. Изӕр хорз. Темӕ фехъуыстат. Фиппаинӕгты кой дӕр хуымӕтӕджы нӕ загътон, ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уыдоны тыххӕй Клим ды фылдӕр зоныс. Уӕвгӕ сымах рейдтӕ дӕр аразут, маршрутон такситы уавӕр ӕмӕ автобусты уавӕр дӕр бӕрӕг кӕнут, ӕмӕ цымӕ арӕхдӕр цавӕр ӕвзӕр миниуджытимӕ сӕмбӕлут? Ну, цы рейдтӕ фӕкӕнӕм, уыдоны фӕбӕрӕг кӕнӕм, цӕмӕй адӕмӕн ӕнцондӕр уа транспортыл разбас кӕнын ӕмӕ остановочный павильонтӕ дӕр, стӕй фӕндӕгтӕ дӕр, цӕмӕй куыд ӕнцондӕр уа адӕмӕн, цӕмӕй бахизӕн дӕр уа маршрутный таксимӕ дӕр, ӕддӕмӕ рахизӕн дӕр, цӕмӕй ӕнцон сын уа, ёй цӕмӕй ӕххӕст кӕной, ууыл дӕр фӕархайӕм. Стӕй машинӕтӕм сӕхимӕ дӕр ӕркӕсӕм, цӕмӕй мӕнӕ иу-дыууӕ азы размӕ фыццаджыдӕр проблемӕ уыди ӕмӕ уромгӕ-иу кодтой уыцы бынӕтты, кӕцыты не мбӕлди. Ӕмӕ уӕд сбӕрӕг кодтой горӕты администрацийы бынӕттӕ, мӕнӕ сӕ фыццаг уал сӕ мӕнӕ бур хаххӕй сбӕрӕг кодтой ӕмӕ, дам, сӕ уый фӕстӕ сараздзыстӕм алкуыдӕр, куыд ӕмбӕлы, ахӕм остановкӕтӕ. Ома дзы кӕцыдӕр хай скодтой, иу 19 скодтой фыццаг азмӕ, ныр дӕр ма сыл архайынц, цӕмӕй дарддӕр уыцы куыст цӕуы. Фӕлӕ уӕддӕр машинӕтӕ куыд урӕдтой, кӕм не мбӕлы, ахӕм бынӕтты, афтӕ дарддӕр дӕр. Ӕмӕ йӕ уый аххос кӕнынц, ӕмӕ, дам, пассажиртӕ афтӕ фӕфӕнды, цӕмӕй мӕн ам бауромон, цӕмӕй йӕ дард ма аласон, кӕм цӕры, уыцы бынатӕй ӕви кӕдӕм цӕуы, уыцы бынатӕй. Ӕмӕ, дам, уӕд бауромӕм, уӕдӕ цы гӕнӕн и. Ӕмӕ сын уый фембарын кӕнӕм ГАИ ГИБДД-йы кусджытимӕ дӕр, уый сӕхи сӕхицӕн дӕр пайдадӕр у. Уый тыххӕн ӕмӕ кӕм не мбӕлы, уым куы лӕууай, уӕд йӕ бон у ӕмӕ йӕ иннӕ машинӕ скъуыра. Йӕ бон у ӕмӕ исты фыдбылыз сараза. Фӕлӕ уӕддӕр гыццыл иуфарс ацыдыстӕм. Мах фылдӕр фӕнды ӕрныхас кӕнын машинӕты уавӕрыл. Машинӕты уавӕр куы фӕрсай, уӕд сӕ уавӕр хуыздӕр хъуаг у. Се ппӕтӕн нӕ ис ахӕм машинӕтӕ дӕр, кӕцы у сыгъдӕг, йӕ дуӕрттӕ дӕр дзӕбӕх ӕхгӕнынц ӕмӕ дзӕгъӕл чъизитӕ дзы нӕй, дзӕгъӕл сабыргай цӕуы, куыд ӕмбӕлы, афтӕ цӕуы ӕмӕ дзы йӕхи тынг хорз фӕхаты. Фӕлӕ бирӕ ахӕм машинӕтӕ ӕмӕ чъизитӕ ӕвзӕр цӕуынц, сӕ гыбар-гыбур цӕуы ӕмӕ афтӕ ма рауайы ӕмӕ шофыр чи у, уый дӕр ма хъӕр ныхас кӕнын райдайы пассажиртимӕ ӕмӕ уыдоныл фӕкӕнынц хъаст ӕмӕ кодтам ӕмбӕлттытӕ дӕр кодтам. Клим, бафӕрсын мӕ фӕнды, ды фылдӕр хи машинӕйыл фӕцӕуыс ӕви ӕхсӕнадон транспортӕй фӕпайда кӕныс? Уӕдӕ йе цы бӕрӕггӕнӕнтӕ радзырдтай, уыдон сты хъӕстытӕм гӕсгӕ. Дӕхӕдӕг та ӕвдисӕн цӕмӕн вӕййыс? Мах нӕхӕдӕг куы рацӕуӕм, уӕд ӕркӕсӕм. Мӕнӕ афтӕ мӕхӕдӕг дӕр сбадын. Маршрутный такси сбадын, мӕ афтӕ горӕтыл ӕркруг кӕнын. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алы хуызы машинӕтӕ бахауы, иутӕ вӕййынц хуыздӕр, иннӕтӕ ӕвзӕрдӕр. Фӕлӕ нын куыд бамбарын кодтой, бирӕ машинӕтӕ разбас кӕн ахӕмтӕ ӕмӕ транспортный предприятитӕм нӕ хауынц. Сӕхӕдӕг Уый ууыл гыццыл фӕстӕдӕр ӕрныхас кӕндзыстӕм. Ӕмӕ, дам, уыдоныл дзуапп мах нӕ дӕттӕм. Мӕ транспортный инспектор, ну кӕд фӕстӕдӕр уӕд фӕстӕдӕр, фӕлӕ уым дӕр ис тынг бирӕ фарстатӕ. Ууыл дӕр ӕрдзурдзыстӕм. Фӕлӕ мӕ кӕстӕр фӕлтӕры минӕвӕртты хъуыдытӕ дӕр базонын фӕнды. Ды бӕлццон дӕ, куыд ӕй зонын, афтӕмӕй Алагиры районмӕ арӕх фӕцӕуыс. Кировы районмӕ. Ӕмӕ дӕ бон абарын у районты ӕмӕ горӕтты хсӕн цы транспорт цӕуы ӕмӕ горӕты уынгтыл чи зилдух кӕны, уыцы машинӕтӕ. Хуыздӕр уавӕры цавӕр кӕцытӕ сты? Гъер хъӕутӕм фылдӕр цӕуынц мӕнӕ Hyundai автобустӕ чи сты, уыдон. Ӕмӕ уыдонмӕ цы предприятитӕм хауынц, уыдон ӕддӕр цӕст дард цӕуы, ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уыдон гыццыл хуыздӕр уавӕры сты. Фӕлӕ гъер уӕддӕр кӕм фӕсивӕдон парламент архайгӕйӕ, кӕм фӕсивӕдимӕ фембӕлдты вӕййы ахӕм ныхӕстӕ, ома зымӕгон-иу дзы, зӕгъӕм, уазал уыдис, уыдонмӕ дӕр ӕххӕст зылд нӕ цыдис. Фӕлӕ сӕ уӕддӕр мӕнмӕ гӕсгӕ Дзӕуджыхъӕуы цы маршрутон такситӕ цӕуы, уыдонимӕ абарӕн нӕй, ам бирӕ ӕвзӕрдӕр у сӕ уавӕр. Ӕвзӕрдӕр у. Ермауыдӕй иумӕ байхъусӕм, кӕддӕра нын транспорты министрады та цы фехъусын кодтой ӕмӕ йӕ куыд ӕмбарын кӕнынц, сӕ фыццаградон хӕс уыдонӕн цавӕр у, уый. Байхъусӕм. Архайди медӕгӕ ес уӕхӕн уавӕртӕ санитарное состояние, регулярность ӕма налог. Санитарное состояние алли сӕумӕ дӕр автобус гъӕуама рацӕуа гаражӕй. Гаражи медӕгӕ ес медицина ӕма механик. Ма ечи дууӕ адӕймаги определят кӕнунцӕ а технический состояние дӕр, удта санитарный состояние дӕр. Нӕ цӕунцӕ, бунтон куд дзорунцӕ адӕн лӕгъузӕй рацӕунцӕ кенӕ цъумурӕй рацӕунцӕ, бунстон уотӕ нӕй косӕн ечи направленийбӕл ӕма ка цӕуй, кӕци маршруттӕ цӕунцӕ гаражӕй, етӕ ӕнцӕ кӕдзос. Коммерческий структуритӕ, уым ба ес нӕма еуӕндӕс перевозчики, кӕцитӕ кӕнунцӕ перевозкитӕ в основном городи медӕгӕ. Ӕма уонӕбӕл ба нӕ политика уотӕ ма ка нӕ кӕнуй ечи требований, уонӕн, значит, со свидетельствами сӕ картитӕ есӕн. Анже кӕнӕн ачи политикӕмӕ раздӕр ба сӕмӕгӕгъӕй дӕр на адтӕй, еунӕгӕгъӕй дӕр на адтӕй маршрутти медӕгӕ, нур ба сӕмӕгӕгъӕй дӕр, нур ба рядовые мероприятия кӕцитӕ кӕнунцӕ и, видимо, ке хонӕн вечерняя регулярность, ечи хабӕрттӕ уже нӕмӕ фӕззиндтӕнцӕ. Министры хӕдивӕг куыд зӕгъы, фехъуыстат ӕй уӕхӕдӕг дӕр, ӕртӕ азы кӕнынц уыцы куыст, ома транспорты куыст банывыл кӕныныл, ӕмӕ фылдӕр се ргом здахынц санитарон, техникон ӕмӕ медицинон цӕстдардмӕ. Уымӕ гӕсгӕ мӕнмӕ сымахмӕ фарста. Сымах маршруткӕйы куы сбадут, Клим, ӕвӕццӕгӕн, стӕм хатт дӕр ӕмбӕлы уый, фӕлӕ уӕддӕр куы рбадут, уӕд шофыртыл нӕ фӕгуырысхо вӕййут. Кӕстӕр уал афӕрсӕм, уый арӕхдӕр фӕцӕуы. Фӕгуырысхо ма вӕййы хаттӕй-хатт уый дӕр. Зӕгъӕм, хаттӕй-хатт маршрутон такситы сбадгӕйӕ, мӕм афтӕ фӕкӕсы, цыма мӕнӕ ӕз не сбадтӕн мӕ кӕдӕмдӕр цӕуын нӕ хъӕуы, фӕлӕ таксийы шофыр чи у, уый дугъы цӕуы. Мӕ кӕрӕдзийы сурынц, иу иннӕйы разӕй фӕуа. Адӕмы, адӕмы мӕнӕ цӕгӕйдӕр хъӕрныхас кӕнынц. Иуӕй-иуты бамбарӕн дӕр ис, адӕмы хсӕн дӕр ахӕмтӕ вӕййы ӕмӕ мӕнӕ сӕхи бахатыр кӕнут, фӕлӕ фосы дард кӕнынц. Зӕгъӕм, рахизӕн дуар ныггуыпп ласдзӕнис, маршруткӕйы мидӕг бадгӕйӕ ӕнӕуаг ныхӕстӕ кӕндзӕни, хъӕрныхас, вӕййы ахӕмтӕ ӕмӕ расыгӕй сбаддзӕнис, мӕхи куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ дардзӕнис. Мӕ кӕмдӕр уыдон дӕр, ӕвӕццӕгӕн, мӕсты кӕнынц мӕ сӕ митӕ дӕр уый тыххӕй афтӕ сты. Гыццыл дӕ афӕрсон, никӕй сӕрыл хӕцын, фаутӕ дӕр никӕуыл ӕвӕрын, фӕлӕ ды мӕсты куы вӕййыс ӕмӕ дӕ куыстмӕ куы рбацӕуыс дӕ куысты бынатмӕ, уӕд дӕ маст иннӕтыл акалыс? Хиуыл хӕцын хъӕуы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, архайын ууыл, цӕмӕй мӕ маст ма кӕна. Уӕвгӕ адӕймаг адӕймаг у, мемӕ алыхуызон ӕнкъарӕнтӕ вӕййы. Клим, ды куы рамӕсты вӕййыс искуы, уӕд куы рбацӕуыс дӕ куысты бынатмӕ, уӕд иннӕтыл дӕ маст акалыс ӕви дӕхиуыл куыддӕр фӕхӕцыс? Уымӕн гӕнӕн нӕй, мах хъуамӕ нӕхиуыл хӕцӕм, уӕлдайдӕр уыцы Уымӕн дӕр уый йӕ куыст уыцы куыстыты адӕмимӕ чи кусы, уый хъуамӕ йӕхиуыл хӕца. Уый хъуамӕ куыдфӕндыйы дӕр йӕхи урома ӕмӕ кӕна афтӕ, цӕмӕй Чи йӕм сбадт, чи йӕм ӕрбацыди, чи йӕм сбадти, уыдон Йӕхиуыл чи бафӕдзӕхста, чи баууӕндыд. Уыдонӕн хъуамӕ скӕна ахӕм условитӕ, ӕмӕ цӕмӕй дзӕбӕхӕй, хъӕлдзӕгӕй, дзӕбӕх не настроени сиса ӕмӕ афтӕмӕй кӕдӕм ӕй хъӕуы, уырдӕм ӕй бахӕццӕ кӕна. Уыцы уый хъуамӕ, ӕвӕццӕгӕн, фыццаг бон чи нӕ кусы, ахӕм шофыртӕ ӕмӕ уыдон кӕмдӕр уже психологтӕ дӕр сты ӕмӕ ӕмбарынц мӕ иу гыццыл сӕ адӕмимӕ уже кусынц, цӕмӕй уым хъӕр ныхас дӕр ма уа, цӕмӕй кӕд рӕдийа пассажир, уӕддӕр ӕй афонадыл ӕй цӕмӕй баурома, цӕмӕй семечкӕ ма хсына, цӕмӕй чъизи ма кӕна, мӕ иннӕты ма хъыгдара. Домӕнты тыххӕй хатыр. Фӕлӕ вӕййы та афтӕ, ӕмӕ сӕхӕдӕг саразынц уыцы хъӕр ныхас. Мӕ афтӕ дӕр федтон, ӕмӕ маршруткӕ мын афтӕ дзыхълӕуд ныккодта, ӕмӕ дуар фегом и, мӕ дзы сылгоймаг рахызти, кӕугӕйӕ дуар ныттъӕпп ласта ӕмӕ йӕ фӕрсын, цы кодтай, ӕмӕ, дам, шофыр мын афтӕтӕ, афтӕтӕ загъта. Маст ныхӕстӕ фӕкодта. О, уый та куыд у, афтӕ хъуамӕ ма уа. Хъуамӕ куыд Уый дӕр ӕмбӕла, афтӕ хицӕн сӕхи ныхас у, дарой. фӕлӕ ӕртӕккӕ мӕ ныхас цӕмӕ кӕнын. Министры хӕдивӕг загъта, ома санитарон, техникон ӕмӕ медицинон цӕстдард. Ӕз та афарстон гуырысхойы тыххӕй. Хатгай мӕхӕдӕг пайда кӕнын ӕхсӕнадон транспортӕй бон цалдӕр хатты, ӕмӕ раззагӕй иуӕй хатт фӕгуырысхо вӕййын, ӕрвонг адӕймагмӕ ласы ӕви нозтджын. Ӕз дохтыр нӕ дӕн, мӕ бон ӕй сбӕрӕг кӕнын нӕу. Чи зоны, ӕхсӕв-бонмӕ кусгӕ фӕкодта ӕмӕ фӕллад у. Чи зоны, йӕ зӕрдӕ ӕндӕр истӕмӕ хсайы ӕмӕ йӕ бон йӕхиуыл фӕхӕцын нӕу. Фӕлӕ иннӕрдыгӕй та ӕз сбадтӕн машинӕйы, ӕз дыл баууӕндыдтӕн. Ай мӕ уд у, ӕмӕ алчидӕр йӕхицӕн тӕрсгӕ кӕны. Ды та уыцы хӕсы бацыдтӕ, цӕмӕй адӕймаджы иу ранӕй иннӕ ранмӕ сӕрӕгасӕй бахӕццӕ кӕнай. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ афарстон, медицинон цӕстдардмӕ гӕсгӕ, медицинон домӕнтӕм гӕсгӕ никуы фӕгуырысхо вӕййут шофыртыл? Расыгӕй мын афтӕ, цӕмӕй мын цӕгӕй фенхъӕлон ӕмӕ расыг у кӕнӕ нозтджын у, афтӕ никуы бахаудтӕн. Ӕндӕр, ӕвӕццӕгӕн, дарддӕр ӕй цӕуын дӕр нӕ бауагътаин. Фӕлӕ афтӕ вӕййы ӕмӕ тамако дӕр сдымы йӕхӕдӕг шофыр цӕугӕ цӕуын. Уый дӕр мӕм афтӕ кӕсы, уый дӕр не мбӕлы. Куыд хъуамӕ? Мӕ йын уӕддӕр мӕн мнение афтӕ адӕм дӕр ын хъуамӕ уайдзӕф кӕной. Уайдзӕф кӕной. Ӕмӕ арӕх афтӕ рауайы, уыцы сылгоймаджы хуызӕн бауайдзӕф ын кодта ӕмӕ дӕ машинӕйы рахизын кодта, ай мӕн машинӕ у, зӕгъгӕ. Уый раст нӕу, уый раст нӕу. Ерма мӕ фӕнды, цӕмӕй дохтырмӕ дӕр байхъусӕм ӕмӕ йӕ базонӕм, кӕддӕра цавӕр специалисттӕ ӕркӕсынц шофыртӕм, цалынмӕ рейсмӕ нӕ рацыдысты, уӕдмӕ. Алы аз фӕткмӕ гӕсгӕ шофыртӕн саразынц медицинон ӕркаст. Нарколог, психиатр, окулист, терапевт сбӕрӕг кӕнынц шофырты ӕнӕниздзинад. Ӕрмӕстдӕр уый фӕстӕ инспектор ӕркӕсы ӕппӕт бӕрӕггӕнӕнтӕм ӕмӕ рахӕссы уынаффӕ, шофырӕн кусыны бар ис ӕви нӕй, уый тыххӕй. Шофыры гӕххӕттыты сӕвӕры сӕрмагонд нысан. Ӕркасты рӕстӕг шофыры ӕнӕниздзинад дызӕрдыггаг куы вӕййы, кӕнӕ йӕм исты низ куы рабӕрӕг кӕнынц, уӕд ӕй ныффыссынц сӕрмагонд журналы. Инспектор та йӕ фехъусын кӕны, шофыр кӕм кусы, уыцы организацийы разамындӕн. Кӕд ӕмӕ рабӕрӕг вӕййы, шофыр нозтджын кӕй у, уый, уӕд йӕ дарддӕры хъысмӕт куыстуаты разамонӕгӕй аразгӕ у. Цӕгат Ирыстоны бирӕ кусӕн бынӕттӕ нӕй, шофыртӕ сӕ бынӕттӕн тӕрсынц. Уый тыххӕй ахӕм цауты стӕм хатт ӕмбӕлынц. Махӕн та сӕйрагдӕр у бӕлцӕтты ӕдасдзинад. Ацӕмӕз, ӕвӕццӕгӕн мӕ дарддӕры фарста дӕумӕ уыдзӕн. Дохтыр куыд загъта, афтӕмӕй шофыртӕн ӕрвылаз саразынц диспансеризаци. Бӕрӕг сӕ кӕнынц наркологтӕ, педиатр, терапевттӕ ӕмӕ ӕндӕр специалисттӕ. Алы райсом дӕр сӕ бӕрӕг кӕнынц. Ӕмӕ кӕд сӕ медицинон домӕнтӕ ӕмӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ хорз сты, уӕд рацӕуынц куыстмӕ. Фӕлӕ адӕймаг адӕймаг у, нӕ ӕмӕ кӕм боны дӕргъы йӕхи ӕвзӕр ӕнкъарын райдайы, кӕм ӕм исчи ӕрбадзырдта ӕмӕ исты ӕвзӕр хабар фехъусын кодта. Куыд дӕм кӕсы, боны дӕргъы дохтыртӕ хъуамӕ ма бӕрӕг кӕной шофырты? Ӕви райсомӕй ӕркастысты уый фаг у? Мӕнмӕ гӕсгӕ хуыздӕр уаид, бон сӕ цалдӕр хатты куы бӕрӕг кӕниккой дохтыртӕ, уӕд, фӕлӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕ къухы зынтӕй бафтдзӕнис, уымӕн ӕмӕ уыдон фӕндагыл куы уой, уӕд сӕ агургӕ та кӕм кӕндзысты. Ӕрмӕстдӕр сӕ конечный остановкӕтӕм куы ӕрбацӕуынц, уӕд сыл кӕдон фӕхӕстой ӕндӕр. Хуыздӕр уаид, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, куы сӕ бӕрӕг кӕниккой арӕхдӕр, фӕлӕ къухы зынтӕй бафтдзӕнис уый. Стӕй бирӕтӕ транспортон компаниты кусгӕ дӕр нӕ кӕнынц, сӕхӕдӕг машинӕтӕ сӕм ис, сӕхӕдӕг ссӕуынц мӕ. Еромӕ дохтыр куы ӕрбацӕуа, хъуамӕ цы зӕгъа. Эфиры программӕ Кӕстӕр хистӕр ныхас кӕнӕм ӕхсӕнадон транспорты лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинадыл. Ӕмӕ ма уын иу хатт зӕгъдзынӕн, уӕ алкӕй бон дӕр кӕй у комкоммӕ эфирмӕ ӕрбадзурын телефоны номыр 72 28 86-мӕ. Нӕ уазджытӕ сты Гӕлиты Клим ӕмӕ Суанты Ацӕмӕз. Рекламӕйы агъоммӕ цыбырӕй дзурын райдыдтам, хи машинӕтыл чи кусы, уыдоны тыххӕй. Ӕмӕ та ӕнӕбафӕрсгӕ нӕй, Клим, ӕвӕццӕгӕн, уый фылдӕр дӕумӕ хауы. Рейдты рӕстӕг, ӕвӕццӕгӕн, сӕмбӕлут. Ис паддзахадон куыстуӕттӕ, ис базарадон куыстуӕттӕ, ис та йӕхицӕн хицӕнӕй чи кусы, хи машинӕйыл ахӕмтӕ. Ӕмӕ ӕрдӕбон Хъыргъуты Алан дӕр загъта, ома ис коммерцион организацитӕ ӕмӕ уыдон бынтон дзуапп дӕттӕг не сты. Ӕмӕ та ногӕй ӕз бӕлццон ӕмӕ мӕм фарста ис, ӕвзӕрдӕм йӕ удӕн фӕтӕрсы, ӕз дӕр уыйау, ӕвӕццӕгӕн. Раст кӕны. Мӕн ласы, хи машинӕйыл чи кусы, уый. Дӕнцӕгӕн. Ӕвзӕр кусы, тамако дымы, ӕвзӕр дзыхӕй дзуры, йӕ машинӕ чъизи. Уӕд ыл паддзахады бон цӕуы нӕ цӕуы? Паддзахады боныл уый цӕуы, ӕмӕ йӕ транспортный инспекци куы рцахса, ӕмӕ йӕ куы фена, ӕмӕ гӕххӕттӕм нӕй ницы транспортный предприятие, в общем, бартӕ йын нӕй уыцы куыст кӕн, уӕд ӕй штраф акӕны. Мӕ уый йе штраф бафиды, ӕмӕ дарддӕр йӕ куыст кӕнын ацӕуы. Фӕлӕ мӕмӕ гӕсгӕ уый раст нӕу. Хъуамӕ иу хаттӕй штраф скодтой, ӕмӕ нӕ байхъуыста, гӕххӕттӕ не скодта, предприятимӕ нӕ бацыди кусынмӕ, лицензи не скодта. Уӕд ын ӕй дыккаг хатт кӕнӕ йын ӕй йӕ машинӕ байсын хъӕуы, кӕнӕ йын йӕхицӕн исты ахӕм скӕнын хъӕуы, нӕ, исты ахӕм афтӕ бафхӕрын хъӕуы, цӕмӕй мауал рацӕуа. Цалынмӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ сараза йӕ машинӕ дӕр, йӕ гӕххӕттӕ дӕр, цӕмӕй Йосе дӕм ма фӕзына ответственность, нӕ? Ӕндӕр ныр бартӕй нӕй куыст кӕны ӕмӕ йӕхицӕн ӕхца йӕхицӕн кусы ӕмӕ уый мах уый кой ныр нӕ кӕнӕм, фӕлӕ адӕм та уыцы уавӕры сты ӕмӕ Стӕй йӕ ӕз машинӕйы бадгӕйӕ кӕцӕй зонын, йӕхицӕн ӕхца кусы, куыстуаты минӕвар у, цавӕрдӕр организаци. Се ппӕтыл гӕххӕттыл фыст нӕй. Ёй дӕр ма иу фарста, цӕуыннӕ сты бӕрӕггонд предприятийы кусджытӕ ӕмӕ мын афтӕ йӕхи гъдауӕй чи кусы. Ӕмӕ уый кӕмӕй аразгӕ у? Хъуамӕ йӕ цӕст чи дара? Уый, ӕвӕццӕгӕн, иумӕйагӕй транспортный инспекци дӕр ӕмӕ Минтранс дӕр, стӕй транспортный предприяти дӕр иумӕ хъуамӕ, ӕвӕццӕгӕн, цыдӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ скӕной ӕмӕ бӕрӕг уа, мӕнӕ ай у, куыд ӕмбӕлы, ахӕм машинӕ, мӕнӕй та у, куыд не мбӕлы, ахӕм машинӕ. Мӕ уӕд адӕймаг йӕхӕдӕг эд кӕндзӕн, йӕхицӕн, о, йӕхицӕн зӕгъдзӕн, кӕд мӕ фӕнды, уӕд мӕхи ответственность ӕмӕ мын ам тӕккӕ сбаддзынӕн, ма ацӕудзынӕн, фӕлӕ уӕд ма рахъаст кӕн, дӕхиуыл хъаст кӕн. Кӕнӕ та тӕккӕ банхъӕлмӕ кӕсынӕн, цалынмӕ дзӕбӕх куыд ӕмбӕла, ахӕм машинӕ ӕрбацӕуа, ӕмӕ уым сбаддзынӕн ӕмӕ йыл ацӕудзынӕн. Ӕмӕ афтӕ сӕ бӕрӕг куы кӕной, уӕд сӕхи гъдауӕй уыдон дӕр Тӕрсдзысты мӕ фӕсисдзысты. Кӕнӕ сӕ куыст ныууадздзысты, кӕнӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ сараздзысты. Мӕ зӕрдыл сӕрӕфтыди иуцасдӕр рӕстӕджы размӕ иуылдӕр ӕвдисӕн уыдыстӕм, хъавыдысты Санкт-Петербургы транспортон компанийы кусджыты нӕхимӕ ракӕнын, цӕмӕй линитыл уыдон кусой. Ӕмӕ мах маршрутон такситы ӕмӕ ӕхсӕнадон транспорты шофыртӕ гыццыл сабухтой, нӕ сӕ фӕндыд. Уӕд адӕм сразы сты сӕ хъуыдыйыл, афтӕ нӕ уыди, ома ахӕм домӕнимӕ, цӕмӕй бынӕттон бӕлццӕттӕ-ласджытӕ сӕ машинӕтӕм базилой ӕмӕ сӕ лӕггӕдтӕ фӕхуыздӕр уой. Ацӕмӕз, ды исты ивддзинӕдтӕ хуыздӕрырдӕм бафиппайдтай? Раст куы зӕгъон, уӕд иуырдыгӕй, ӕвӕццӕгӕн, мӕн дӕр нӕ фӕндыдис, цӕмӕй Санкт-Петербургӕй ардӕм кусджытӕ ссӕуой. Уымӕн ӕмӕ нӕ республикӕйы куысты фӕрӕзтимӕ хъуыддаг тынг ӕвзӕр у. Мӕ нӕхи республикӕйы цӕрджытӕн ма уыцы куысты бынӕттӕ куы нӕ уа, уӕд безработица чи уый ноджы ӕвзӕрдӕр фӕуыдзӕнис безработицӕйы уавӕртӕ. Фӕлӕ иннӕрдыгӕй та, кӕд уыцы кусджытӕ сразы сты ӕмӕ баивдзысты, зӕгъгӕ, уӕд, зӕгъӕм, Германы фӕсарӕйнаг машинӕтӕ кӕм ис, уыдонӕн сӕ уавӕртӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хуыздӕр вӕййынц уыцы машинӕты уавӕртӕ. Фӕлӕ нӕхи машинӕтӕ кӕм ис, уыдон тынг ӕвзӕр уавӕры сты сӕ фылдӕр. Стӕй ма афтӕ вӕййы, ӕмӕ дзы кӕд 13 бынаты ис маршруткӕйы, мӕнӕ газелтӕ чи сты, уыдоны зӕгъӕм, кӕд 13 бынаты ис, уӕд дзы адоны 20 дӕр сбадын кӕнынц. Уый кӕмдӕр адӕмӕй аразгӕ дӕр у. Куы бакӕсай маршруткӕ дзаг, уӕд ма дзы кӕдӕм бырыс. Фӕлӕ афтӕ вӕййы, ӕмӕ дзы Ӕрлӕууӕнтӕ нал вӕййы, хъӕбыстӕ-хъӕбыстӕ мӕ байдзаг кӕнынц. Мӕнӕ фӕстаг аз цы ӕрцыдис, мӕн дӕр машинӕ нал уыдзӕнис, уыйау. Ӕмӕ уый дӕр дызӕрдыггаг фарста, уымӕн ӕмӕ адӕм куыстмӕ бӕлвырд ӕмгъуыдмӕ гӕсгӕ цӕуынц. Ӕмӕ куы байрӕджы кӕнай, ды куыстмӕ куы байрӕджы кӕнай, уӕд дӕ бафхӕрдзысты. Мӕ маршруткӕтӕ арӕх цӕуынц. Ӕмӕ кӕд, миййаг, цавӕрдӕр рӕстӕг хъуамӕ ноджы арӕхдӕр цӕуой, иу 20 минутӕй 20 минутмӕ нӕ, фӕлӕ иу фондз минуты фӕстӕ, кӕрӕдзийы фӕстӕ. Уый дӕр бирӕ рӕстӕг нӕ ахӕссы, нӕ, йе зӕгъӕм, азтӕй 11-ы онг кӕнӕ та изӕры адӕм фӕскуыст хӕдзӕрттӕм куы цӕуой, уӕд. Куыд уӕм кӕсы, ёцы фӕтк ныффидар кӕнӕн ис? Уырыссагау час пик хонынц, нӕ? Адӕм куыстмӕ ӕмӕ куыстӕй фӕцӕуынц уӕд. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, арӕхдӕр куы цӕуиккой, уӕд хуыздӕр уаид. Фӕлӕ дзы ахӕмтӕ вӕййы мӕ иутӕ лӕугӕ дӕр не ркӕнынц. Ӕр-иу рацӕуы мӕ лӕугӕ дӕр не ркодта, агӕпп ласдзӕнис мӕ лӕууӕндоны адӕм лӕугӕ баззайдзысты мӕ иннӕ маршруткӕ куы рбацӕуа, уӕд иууылдӕр уым баддзысты, уымӕн мӕ ӕрӕджы кӕнынц. Кӕнӕ уӕд та ма ахӕм гӕнӕн дӕр ис ӕмӕ, зӕгъӕм, мӕн искуыдӕм цӕуын куы фӕхъӕуы, уӕд раздӕр рацу, гыццыл мӕ раздӕр бахӕццӕ у. Низ уымӕй дын ницы уыдзӕни. 15 минут раздӕр куы рацӕуай, мӕ 10 минуты раздӕр куы бахӕццӕ уай дӕ куыстмӕ дӕр, йе та дӕр бынатмӕ цӕуын хъӕуы, уӕддӕр уымӕй адӕймагӕн ницы уыдзӕн мӕ гӕсгӕ. Мӕ та ногӕй раздӕхӕм машинӕты уавӕрмӕ. Клим, куыд дӕм кӕсы, йе махӕй алчидӕр исты куыстыл хӕст у, нӕ? Не ппӕт дӕр. Маршруткӕты шофыртӕ дӕр, уыдонӕн дӕр сӕ куыст у. Ды дӕ куыст куы нӕххӕст кӕнай, уӕд дӕ бафхӕрдзысты. Куыд нӕ мӕ бауӕдӕ? Дӕ бадӕн бынат, дӕ кабинет, дӕ алфӕмблай фӕзуат дӕумӕ цы хауы, уый куыд ӕмбӕлы, афтӕ куы нӕ уа, уӕд дын тынг бауайдзӕф кӕндзысты. Мӕнӕн дӕр уӕдӕ, Ацӕмӕзӕн дӕр афтӕ. Йе уӕдӕ кӕд миййаг карздӕрӕй ӕфхӕрын хъӕуы, зӕронд ӕмӕ згӕ машинӕтыл чи цӕуы, хатгай вӕййы, арӕх нӕ, фӕлӕ вӕййы уӕддӕр ӕрлӕууын лӕг тӕрсгӕ дӕр фӕкӕны, уымӕн ӕмӕ згӕ мӕ къах куы ныххауа, куы ныттона, уымӕй дӕр тӕссаг вӕййы. Бандӕлттӕ зӕу-зӕу кӕнынц, ӕрхауыны ввонг. Куыд дӕм кӕсы? Карздӕр ӕфхӕрын нӕ хъӕуы? Ахӕм машинӕтӕ хъуамӕ уой фӕндӕгтыл? Машинӕ хъуамӕ фӕндагыл ма уа. Уӕлдайдӕр та пассажирты хъуамӕ ма ласа. Йӕхӕдӕг ма кӕмдӕр йӕ бон у ацӕуын, нӕ, йӕхӕдӕг йӕхи Йӕ цард йӕхи бар у. Уый дӕр раст нӕу. Уый дӕр раст Уый дӕр раст нӕу. Хъуамӕ фӕндагмӕ куы рацӕуа, уӕд хъуамӕ алырзыгӕй дӕр йӕ машинӕйы уавӕр хъуа куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Алцӕмӕн дӕр ис правилӕтӕ ӕмӕ хъуамӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ хъуамӕ уа машинӕ. Ӕндӕр уый исты куы исты куы рцӕуа, афтид йӕхи нӕ сафы, фӕлӕ фӕндагыл ма уыйеддӕмӕ бирӕ ӕндӕр машинӕтӕ цӕуы. Уӕдӕ ма уыдоны дӕр сафы. Ӕмӕ ёй хъуамӕ иуылдӕр бамбарой. Дӕ машинӕ куы нӕ бӕзза, уӕд ӕй кӕнӕ баив, кӕнӕ йӕ сремонт кӕ ӕмӕ афтӕмӕй рацу. Адӕм чи ласы, уыдонмӕ та уый хауы ноджы тынгдӕр. Ноджы тынгдӕр. Уый хъуамӕ ахӕм машинӕ хъуамӕ ма цӕуа. Мӕ сӕ дӕхи загъдау, мӕнӕ карздӕр сӕ хъӕуы ӕфхӕрын, цӕмӕй ахӕм машинӕ фӕндагмӕ ма цӕуа ӕмӕ йын ахӕм гӕнӕн дӕр ма уа, уый тыххӕй. Ӕрдӕбон иу гыццыл фиппаинаг загътам, ома фӕндаггон фыдбылызтӕм дӕр расайы. Ӕмӕ Хуыцауӕн табу, ахӕм цаутӕ арӕх не мбӕлынц, фӕлӕ уӕддӕр ӕрцӕуынц ӕмӕ маршрутон такситӕ кӕнӕ автобустӕ бахауынц фӕндаггон фыдбылызты. Ӕртӕккӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй иумӕ ӕркӕсӕм картӕмӕ, Ирыстоны районты картӕмӕ ӕмӕ дзы фендзыстӕм, кӕддӕра ӕдасдӕр районтӕ ӕмӕ тӕссагдӕр районтӕ цавӕртӕ сты. Йӕ цъӕххуызӕй чи сты, уыдон сты ӕдас районтӕ, сырх уый тӕссаг кӕм у, уый, бур та уый ивдзинӕдтӕ кӕм не рцыд, уымӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ сӕм куы ркӕсӕм, уӕд къаддӕр фӕндаггон фыдбылызтӕ ӕхсӕнадон транспортимӕ Дыгуры, Алагиры, Рахизфарсы, Горӕтгӕрон ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы. Фӕндаггон фыдбылызтӕ фӕкъаддӕр сты. Уыимӕ фӕфылдӕр сты Ӕрӕфы, Ӕрыдоны ӕмӕ Мӕздӕджы районтӕ. Ома, ӕвӕццӕгӕн, гыццыл дарддӕр чи Ӕрӕф ӕмӕ Мӕздӕджы район, уыдон. Иннӕрдыгӕй та аххосӕгтӕ цавӕр сты? Уӕвгӕ, абон сын цалдӕр хатты загътам. Машинӕты техникон уавӕр, шофырты уавӕр, рынчын сты, ӕви сӕхи ӕвзӕр ӕнкъарынц, ӕви нозт хъӕстӕ вӕййынц, ӕви ӕндӕр исты аххосӕгтӕ. Уӕвгӕ, уый ничи хъӕр кӕны. Нӕдӕр дохтыртӕ нын нӕ загътой бӕлвырд аххосӕгтӕ, нӕдӕр нымӕцтӕ, нӕдӕр паддзахадон автоинспекцийы нӕ бон нӕ баци цавӕрдӕр статистикон бӕрӕггӕнӕнтӕ фехъусын. Ныр та иннӕ фарста. Иуырдыгӕй ис техникон домӕнтӕ, иннӕрдыгӕй та ис этикӕ кӕй хонынц, уый. Ӕмӕ чи зоны, ӕртӕккӕ цӕй кой ракӕндзынӕн, уый бӕлвырд закъоны домӕнты фыст дӕр нӕу. Фӕлӕ Адӕм кӕрӕдзийы кӕрӕдзийы ӕфсӕрмыгӕнгӕйӕ цӕрынц. Ӕмӕ ма зӕгъут, кӕд рӕдийын миййаг? Искуы ӕвдисӕн уыдыстут ӕмӕ маршруткӕйы шофыр фӕцӕуы ӕмӕ семечкӕтӕ хсыны? Фӕцӕуы ӕмӕ тамако дымы. Ныр бӕлццӕттӕ салоны бадынц. Фӕцӕуы ӕмӕ телефонӕй хъӕрӕй дзуры. Фӕцӕуы ӕмӕ музыкӕ хъӕрӕй скӕны. Дӕумӕ уымӕ цавӕр цӕстӕнгас ис, Ацӕмӕз? Ӕз бӕгуыдӕр федтон, тамако дымгӕ дӕр, семечкӕтӕ хсынгӕ дӕр шофыртӕ дӕр музыкӕимӕ дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цӕуынц ма афтӕ вӕййы, мӕ йӕ музыкӕ стынг кӕны, мӕ йын бауром ма, зӕгъгӕ, исчи куы фӕзӕгъы, уӕд ӕй хъусгӕ дӕр нӕ фӕкӕндзӕнис. Мӕ йыл стӕй куы схъуыр-хъуыр кӕна адӕймаг, уӕд уый дӕр йӕ уд исын райдайы, ома раздӕр мын ӕй цӕуын дӕ загътай, уӕд ӕз цӕуыннӕ фехъуыстон ӕмӕ ахӕм ныхӕстӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый раст нӕу. Хъуамӕ адӕймаг ӕхсӕнады ӕхсӕнадон куыст чи кӕны, адӕмимӕ чи кусы, уый хъуамӕ ӕндӕр цӕстӕй кӕса йӕ куыстмӕ ӕмӕ адӕмимӕ кусын зона. Фӕлӕ, кӕй хъыгагӕн, нӕ шофырты хсӕн ахӕмтӕ ис, ӕмӕ мӕнӕ хъӕды сырдты адӕмимӕ чи адӕм нӕ фӕлӕ. Фӕлӕ ма ӕз, ӕвӕццӕгӕн, иу ныхас зӕгъдзынӕн, ӕфхӕргӕ сӕ кӕм кӕнӕм, уым дзы зӕгъын, хорз зӕгъын дӕр, раппӕлинӕгтӕ дӕр ис. Хаттӕй-хатт дзы ахӕмтӕ бахауы, нӕ, мӕ мӕнӕ ӕцӕгӕйдӕр дӕ сӕрӕй сын ныллӕг акув ахӕм адӕмтӕ. Зӕгъӕм, иутӕ дзы вӕййы ахӕмтӕ, ӕмӕ скъоладзаутӕ куы сбадой, цы афӕрсынц, цы райстай, цы нымӕцты райстай, иу цалдӕр хатты мӕхӕдӕг федтон. Мӕ зӕгъӕм, фӕндзтӕ цыппӕртӕ чи райсы, уыдонӕн фӕзӕгъынц, ды мын ӕхца ма ратт, нӕ дӕ исын. Афтӕ куы кӕнай, уӕд уымӕ мемӕ ӕхцайӕ цӕудзынӕ. Науӕд зӕронды схиз, кӕмдӕр трамвайтыл мӕ автобусыл проезднойтимӕ цӕуынц хистӕр фӕлтӕр. Мӕ маршруткӕтӕм схизынц мӕ равдисынц сӕ проездной билеттӕ. Адон та частный компанитӕ ӕмӕ сын бамбарын кӕнынц, ома махмӕ афтӕ нӕ цӕуынц, фӕлӕ уӕддӕр хистӕртӕ ӕхца нӕ райсынц мӕ науӕд та бӕрӕгбон, исты бӕрӕгбон куы уӕддӕр фӕзӕгъынц, науӕ исӕм Ӕз мӕхиуыл дӕр банкъардтон, мӕ уый уӕлдай ӕхсызгон вӕййы. Арӕх вӕййы ахӕмтӕ, мӕ уыдонӕн та сӕ цӕрӕнбон бирӕ. Уый дӕр ӕцӕгӕйдӕр ӕхсызгон у. Мӕхӕдӕг дӕр цалдӕр хатты уыдтӕн ӕвдисӕн. Ӕрыгон лӕппутӕ, шофыртӕ ӕмӕ ацӕргӕ зӕронд лӕг кӕнӕ зӕронд ус машинӕмӕ схизынмӕ чи хъавы, уыдонмӕ рахизынц машинӕ, сӕ сумкӕтӕ сын мидӕмӕ бадӕттынц ӕмӕ дарддӕр сӕ куыст кӕнынц. Уый ӕрхъуыдыдзинад у, уый ӕфсарм у, уый адӕмуарзондзинад у, ӕвӕццӕгӕн. Куыд дӕм кӕсы, Клим? Разы дӕн мӕнӕ Ацӕмӕзимӕ демӕ дӕр. Уыдон сты мӕнӕ ӕвдисӕнтӕ, афтӕ хъуамӕ кусой се ппӕт дӕр. Хистӕрӕн дӕр, кӕстӕрӕн дӕр хъуамӕ кӕной кад. Ӕмӕ адон та ма уӕлдай кад кӕнынц. Ӕмӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, арфӕ сын кӕнӕм. Фӕлӕ мӕнӕ цытӕ дзуры Ацӕмӕз, уыдӕттӕ разы дӕн, мӕхӕдӕг дӕр фенын, ӕнӕпъландзинад дӕр, хорздзинад дӕр мӕ хорздзинад чи кӕны, уымӕн йӕ куыст, йӕ куыст дӕр бӕрӕг у, йӕ машинӕ дӕр дзӕбӕх у, уый баст сты уыцы хъуыддӕгтӕ. Шофыр кӕм бӕзза, уым машинӕ дӕр бӕззы. Кӕддӕр ахӕм ныхас фехъуыстон, ома нӕлгоймагӕн йӕ машинӕ куыд у, уый йӕ миниуджытӕ ӕвдисӕг у. Раст у? Уӕдӕ йӕхӕдӕг куыд сыгъдӕг у, йӕ машинӕ дӕр афтӕ сыгъдӕг у. Ӕмӕ уым бадын дӕр ӕнцондӕр у. Ӕмӕ ма ахӕм гыццыл ӕрдӕгхудӕг ныхас, ӕвӕццӕгӕн, фылдӕр фӕлмӕнзӕрдӕдӕр ӕмӕ хуыздӕр шофыртӕ чи сты, цӕстуарзондӕр ӕмӕ ӕрхъуыдыджындӕр, ӕрыгӕттӕ ӕви хистӕр кары? Уӕ дыууӕмӕ дӕр куыд кӕсы? Клим ды фыццаг. Афтӕ, афтӕ зӕгъӕн нӕй. Уый зын зӕгъӕн у. Кӕстӕртӕ афтӕ сты, хистӕртӕ афтӕ. Нӕ, уым дӕр, уым дӕр и хорз шофыртӕ дӕр, ӕвзӕр шофыртӕ дӕр. Ды арӕхдӕр кӕимӕ сӕмбӕлыс? Ӕз дӕр раст куы зӕгъон, уӕд хистӕрты хсӕн куыд и хорз шофыртӕ, афтӕ кӕстӕрты хсӕн дӕр. Ӕз арӕх фӕцӕуын. Иу ацӕргӕ нӕлгоймаг, иу ӕртиссӕдз азӕй йыл фылдӕр цӕуы, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ ӕдзухдӕр хъазгӕ ӕмӕ худгӕйӕ бахӕццӕ вӕййӕм нӕ ӕрлӕууӕн бынатмӕ. Эфиры программӕ «Кӕстӕр-хистӕр» ныхас кӕнӕм ӕхсӕнадон транспорты лӕггӕдтыл, сӕ хорздзинӕдтыл ӕмӕ фиппаинӕгтыл. Нӕ студийы уазджытӕ сты Галиты Клим ӕмӕ Суанты Ацӕмӕз. Рекламӕйы агъоммӕ иу цалдӕр аххосаджы ссардтам, гыццыл худгӕ дӕр акодтам. Уӕвгӕ, Дӕнцӕгтӕ алыхуызон сты, куыд хуыздӕрырдӕм ӕмӕ фӕзминаг, афтӕ зӕрдӕхсаинаг ӕмӕ бахудӕн кӕуыл ис, уыдон дӕр. Фӕлӕ нӕ сӕйраг, нӕ ныхасы сӕр у ӕмӕ нӕ фӕнды ссарын, ӕрхъуыды кӕнын цавӕрдӕр мадзӕлттӕ, цӕмӕй шофыртӕ хуыздӕр ӕмӕ бӕрнондӕр цӕстӕй кӕсой сӕ Куыстмӕ дӕр, стӕй сӕ машинӕты уавӕрмӕ дӕр. Уымӕн ӕмӕ нӕ алчидӕр у бӕлццон ӕмӕ нӕ алкӕй дӕр фӕнды сыгъдӕг машинӕмӕ схизын, сыгъдӕг бандоныл ӕрбадын, схуыст ӕмӕ маст ныхас ма хъусын, тамакойы тӕфмӕ ма смудын ӕмӕ хъӕр музыкӕмӕ ма хъусын. Уый дӕр ма иу нырыккон фӕзынд. Уӕвгӕ афтӕ уайы ӕмӕ цӕугӕ-цӕуын шофыр цы музыкӕ уарзы, мӕнӕн дӕр ёй уарзын кӕны. Мӕ уӕд та ма, уӕд та ма дзы змӕлдхӕссӕг уынын. Сабыргай йӕ скӕ дӕхицӕн ӕмӕ йӕм хъус. Дӕумӕ уый раст кӕсы, Клим? Разы дӕн ӕм дӕр демӕ. Уӕвгӕ магнитофонтӕ хъуамӕ уой домӕнтӕм гӕсгӕ машинӕты. Алы бӕлццонӕн йӕхи вкустӕ ӕмӕ ды афтӕ хъуамӕ ма нхъӕлай ӕмӕ стӕккӕ мӕнӕй хъӕрӕй куы скӕнон, уӕд се ппӕтӕн дӕр уый уыдзӕн ӕхсызгон, мӕнӕ дӕуӕн куыд у, афтӕ. Сабыргай скӕ, йе та йӕ ахуыссын кӕ, йе та радио скӕмӕ, цӕмӕй уыдон исты пайда байхъусой, кӕм цы цӕуы, уыдӕттӕ. Цӕугӕ цӕуын, уӕддӕр рӕстӕг цӕугӕ кӕны, истӕмӕты байхъус. Фӕлӕ мӕнӕ куы ныхъхъӕр кӕнын, хъӕрӕй куы скӕнынц мӕ афтид маршруткӕ нӕ, фӕлӕ ма ӕддейы дӕр, ӕнӕхъӕн уынг дӕр ма иумӕ фӕхъусы. Уый раст нӕу, хъуамӕ лӕг цӕугӕ цӕуын улӕфгӕ кӕна ӕмӕ йын хъуамӕ ӕхсызгон уа. Ӕмӕ уым куыд кӕсы, техникон уавӕртӕ куыд у машинӕтӕн? Ныртӕккӕ, куыд ӕй зонын, афтӕмӕй машинӕты фылдӕр хай, маршруткӕты кой кӕнӕм, нӕ, кусынц газыл. Ӕмӕ вӕййы афтӕ дӕр, ӕмӕ чи зоны, нырма ныртӕккӕ раздӕхти артаджы станцӕйӕ, фӕлӕ салоны фӕкӕны газы тӕф. Уый исчи фӕбӕрӕг кӕны? Уый хъуамӕ бӕрӕг кӕной, уыцы газы оборудовани хъуамӕ йын уа гӕххӕтты ӕмӕ хъуамӕ ӕвӕрд уа ахӕм бынӕтты, цӕмӕй фарстатӕ бӕлццӕтты ма баззайа, уый заводы конд оборудовани у ӕви мӕнӕ йӕхӕдӕг кӕмдӕр цы баллон ссардта ӕмӕ бакодта, уый тыххӕн ӕмӕ уый йӕ бон у ныггуыпп ласын дӕр ӕмӕ фыдбылыз самайын. Мӕ мӕн мнение афтӕ у, мӕ газы тӕф куы бамбарай, уӕд хъуамӕ шофырӕн зӕгъай, мӕ баурома ӕмӕ хъуамӕ уырдыгӕй бӕлццӕттӕ рахизой. Ма цалынмӕ не сбӕрӕг кӕна, кӕцӕй фӕзынди уыцы газы тӕф, ӕндӕр, ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Ӕмӕ уымӕн быхсын нӕ хъӕуы. Ома, цыфӕнды хъуыддаджы дӕр уайдзӕф кӕнын хъӕуы шофырӕн, цӕмӕй ӕркӕса йӕ машинӕтӕм. Куыддӕр ӕй бамбӕрста, афтӕ хъуамӕ бауромай ӕмӕ иууылдӕр хъуамӕ рахизой. Ӕмӕ хъуамӕ сбӕрӕг кӕной, кӕцӕй у. Ӕндӕр йӕ бон у цыфӕнды, мӕнӕ гыццыл цӕхӕрӕй дӕр йӕ бон у афтӕ ныггуыпп лас вода, газ уый. Ӕмӕ сымах цы рейдтӕ саразут, уыдонмӕ гӕсгӕ газы баллонтӕ цы маршруткӕты ис, уыдонмӕ се ппӕтмӕ дӕр бардӕттӕг гӕххӕттытӕ ис? Ну, мах кӕмӕ кӕмӕй куырдтам, нӕ, мӕнӕ ГИБДД-йы кусджытимӕ, уыдонмӕ се ппӕтмӕ дӕр уыди. Мӕ сын уыди ӕцӕг мӕнӕ газы оборудованиемӕ чи кусы, ахӕм къанторы ӕвӕрд ӕмӕ сӕм разрешение, переоборудование. Ныр уымӕ зилынц, кӕсынц ӕм уыцы гӕххӕттӕм дӕр ӕмӕ кӕмӕ нӕ уа, уый тынг штраф кӕнынц. Фӕлӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн дзы ахӕмтӕ дӕр ис ӕмӕ кӕмдӕр раст гӕххӕттӕ не скодта, мӕнӕ кӕмдӕр ӕндӕр гӕххӕттӕ балхӕдта ӕмӕ сӕ мӕнӕ бавдыста ӕмӕ дарддӕр. Ӕвӕццӕгӕн, ӕвӕццӕгӕн ахӕмтӕ дӕр бахау. Фӕлӕ мӕнӕ мах кӕмӕй ракуырдтам, уыдон нын се ппӕт дӕр бавдыстой, техпаспорты дӕр отметка, уымӕ. Фӕлӕ цыфӕнды закъонмӕ гӕсгӕ вӕрд оборудовани куы уа, уӕддӕр йӕ бон у цыдӕр рӕстӕг асӕтты. Фехалын. О, цыфӕнды ӕфсӕйнаг дӕр иу афон афтӕ свӕййы мӕ бафӕллайы мӕ ӕвзӕр кусын райдайы, о, мӕ ивинаг свӕййы, мӕ уымӕ кӕсын нӕ хъӕуы, гӕххӕтт ӕм ис ӕви нӕ. Газы тӕф кӕны, уый раст нӕу, хъуамӕ рахизой. Ӕмӕ стӕй хъуамӕ техникон цӕстдард цӕуа, нӕ? О, да. Техосмотр кӕй хонынц, уый. Ацӕмӕз, мӕ нӕ фарста та дӕумӕ у. Мах ныртӕккӕ фылдӕр дзурӕм машинӕтыл, шофыртыл, лӕггӕдтыл ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Фӕлӕ машинӕйы чи сбады, уый дӕр алы хатт тынг хорз нӕ разыны. Уӕвгӕ, нӕхӕдӕг дӕр уыдыстӕм, ӕвӕццӕгӕн, ӕвдисӕнтӕ кӕнӕ федтам ахӕм дӕнцӕгтӕ, бӕлццӕттӕй чи бадӕнтӕ ныппырх кӕны, ныллыгтӕ сӕ кӕнынц, барӕй ма цыдӕр цъӕрттӕ сцъигъын райдайынц. Бӕлццӕттӕй дӕр бирӕ аразгӕ у, нӕ машинӕ цӕмӕй зӕронд кӕны, ӕрмӕстдӕр дзы пайда кӕныс, уымӕй нӕ, фӕлӕ ма дзы чи бады, чи дзы цӕуы, уыдон сӕхи куыд дарынц, уымӕй дӕр. Раст дӕн? Раст зӕгъыс, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Цӕгӕй дӕр афтӕ у, ӕз мӕхӕдӕг дӕр бирӕ хӕттыты фенын. Мӕ зӕгъӕм, сбадтис маршрутон такси, чидӕр бабадтис, мӕ дзы чи йӕ жвачкӕ баныхасы сиденийыл, чи дзы йӕ къафеты цъар аппардзӕнис. Мӕ афтӕ теттӕг кӕнай, уӕд ӕвӕццӕгӕн мӕ уыцы маршрутон такситы шофыртӕм дӕр ӕфснайын нал фӕцӕуы, кӕмӕн йӕ хорз кӕнын, зӕгъгӕ, стӕй йӕ сӕм афтӕ куы ӕмӕ афтӕ куы дарӕм мах нӕхи, уӕд махырдӕм дӕр ахӕм афтӕ дардзысты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, шофыртӕ. Ӕмӕ уый раст нӕу. Ды искуы федтай, ӕвзӕр митӕ чи кӕны салоны, ахӕмыл, ахӕм адӕмы? Раст зонут, семечкӕтӕ ӕхсынгӕ мӕнӕ ныхас, жвачкӕтӕ ныхасгӕ никуы федтон, фӕлӕ вӕййы афтӕ мӕ ӕрбабады йӕ расыгӕй нӕуӕг ныхӕстӕ фӕкӕнынц мӕ, уӕд кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уайдзӕф бакӕнын. Ӕз дӕр, ме мгӕрттӕ дӕр, ах, не ппӕт мӕ дӕр уыцы иу хъуыдыйыл хӕст стӕм мӕ кӕстӕр уа, хистӕр уа, хъуамӕ йӕхи дарын зона. Ома дӕ рӕстдзинад куы зонай, уӕд ӕй зӕгъдзынӕ. Уый мын уӕлдай ӕхсызгон у. Бузныг. Ныр та мӕ фӕнды, цӕмӕй байхъусӕм, кӕддӕра горӕты цӕрджытӕ та цы хъуыды кӕнынц ӕхсӕнадон транспорты куысты тыххӕй. Уже автобусыл куыстон по городу. Мӕнӕ график уыди, мӕ точно по графику. График хъӕуы Мӕ цӕстӕй фӕстӕ дом. Кӕй куыд фӕнды, афтӕ. Йе рдомгӕ куы кӕнай, адӕймагӕй домгӕ, уӕд ӕй хъуамӕ снабзаддӕр кӕнай, цалх дӕр ын хъуамӕ радтай, горючий дӕр. Уый хъуамӕ мах насы еумӕн ӕмӕ зынаргъдӕр у. Зынаргъ у ӕртӕккӕ зынаргъ. Ӕн куыд йӕ фадат у, ӕртӕ уыдон дӕр йед нӕй, фаувӕрӕн нӕй. Уымӕн ӕмӕ кӕмӕн йӕ цалх суадзы, кӕмӕн цы рауайы, кӕмӕн фехӕлы машинӕ. Арӕх фӕцӕуын маршруткӕты, сыгъдӕг дзы вӕййы, хорз дзы вӕййы. Рӕстӕгмӕ гӕсгӕ хорз фӕцӕуынц маршруткӕтӕ? О, дзӕбӕх. Зӕронд адӕм дзы бадынц мӕ семӕ хуыздӕр у бадын. Трамвайы? О. Семӕ дын О. фӕцин кӕныс семӕ? Уӕдӕ там кӕусын хуыздӕр у, мӕнмӕ гӕсгӕ, фӕлӕ просто зонут куыдӕй маршрутка фылдӕр фӕлӕууы еттыл, остановкӕтыл, светофортыл. Трамвайӕн хи фӕндаг иннӕ дӕр дзы ну, пробка дзы нӕ уыдзӕнис. Трамвай хуыздӕр у, фӕлӕ просто молодежӕн сӕ фылдӕр дӕр маршруткӕ фӕцӕуынц. Ма хорз кусынц трамвайтӕ? Кӕд нӕ фехӕлынц, уӕд хорз кусынц. Сыгъдӕг дзы вӕййы? Ног трамвайты дӕр сыгъдӕг вӕййы. Ну, иуӕй-иу хатт-иу сыгъдӕг уыдысты иуӕй-иутӕн, иннӕтӕн-иу афтӕ. Уыди-иу тызмӕгӕй-иу дзырдтой, афтӕ дӕр-иу уыди. Мало ходит, раз. И второе то, что не часто ходит, а вечером вообще. Вечером даже маршрутки у нас не ходят. После 9 город мертвый. Нӕ горӕты цӕрджытӕ дӕр махимӕ иузӕрдион сты. Абон нӕ программӕйы рӕстӕг цы хъуыдытӕ фехъусын кодтам, уыдон ныртӕккӕ дӕр сӕ номӕй райхъуыстысты. Фӕлӕ не рдзырдтам ӕхсӕнадон транспорты кусыны фӕткыл. Ӕмӕ мӕнӕ фӕстагмӕ цы сылгоймаг радзырдта, ома изӕрыгон никуыдӕм уал бахӕццӕ уыдзынӕ. Иуырдыгӕй сын фӕндаггаджы аргъ дӕр систой бӕлццӕттӕн, нӕ? Аст сахаты фӕстӕ куы цӕуай, уӕд фондз сомы фылдӕр фидыс. Фӕлӕ сӕ уый дӕр не сразӕнгард кодта хуыздӕр кусынмӕ. Зонын ӕй, Клим, сымах уыцы фарстайы фӕдыл дӕр рейдтӕ аразут. Ӕмӕ цӕуылнӕ хуыздӕр кӕны уавӕр? Махаер сагӕй дӕхи загъдау Ёй уыди тынг раст хъуыддаг, кӕй сын бауагътой сисын кӕнын аргъ, цӕмӕй уыди стимул, нӕ, цӕмӕй изӕрыгон ӕрӕгмӕ дӕр кусой, ма адӕмӕн ӕнцондӕр уа бахӕццӕ Фӕлӕ уӕддӕр, ӕвӕццӕгӕн, уыдон сӕ капеччытӕ нымайгӕ кӕнынц. Ӕмӕ цы пассажиртӕ, ну, цы бӕлццӕттӕ ма баззайы изӕрыгон, уыдон, ӕвӕццӕгӕн, уыйас пайда сын, ӕвӕццӕгӕн, нӕ хӕссынц ӕмӕ ӕндӕр мӕ бон бамбарын нӕу, цӕуыннӕ цы адӕймаджы куы фӕнда ӕхца бакусын, нӕ уыдон сӕ куыст кӕнынц, мӕ иумӕ сӕ къӕбӕр иумӕ ӕлхӕнынц. Омӕ ма йыл сразы у дӕхӕдӕг дӕр. Иугӕр адӕм, бирӕ адӕм хъаст кӕнынц, уӕд уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ сӕ изӕрыгон кӕдӕмдӕр цӕуын фӕхъӕуы. Фӕхъӕуы ма мӕнмӕ гӕсгӕ тынг бирӕ вӕййынц, уый тыххӕй ӕмӕ уже аст сахат фӕстӕ мӕхӕдӕг куы рацӕуын куысты фӕстӕ, уӕд остановкӕты дуне адӕм вӕййы. Лӕугӕйӕ баззайынц. О, мӕ ба, мӕ лӕудзӕн, лӕудзӕн, мӕ уже куы бамбары, нал банхъӕлмӕ кӕсдзӕн маршруткӕмӕ, уӕд кӕнӕ такси ӕрцахсы, кӕнӕ фистӕгӕй, кӕнӕ исты ӕрхъуыды кӕны. Фӕлӕ вӕййынц бирӕ, ӕмӕ уыдон дӕр ӕхца сты адонӕн, ӕмӕ цӕуыннӕ сӕ фӕфӕнды, ма Ӕмӕ дӕхи загъдау, уыдон сӕ капеччытӕ нымайгӕ кӕнынц. Ӕмӕ бӕлццӕттӕ нӕ нымайынц. Бӕлццӕттӕ Мах дӕр мыздыл кусӕм иууылдӕр. Мӕ уымӕ гӕсгӕ хъуамӕ уӕддӕр кӕд транспортный компанийы кусӕг дӕ, уӕд хъуамӕ дын уа режим, расписание ӕмӕ хъуамӕ уыцы расписаниемӕ гӕсгӕ кусай. Ацӕмӕз куыд дӕм кӕсы, уӕд та ма ӕмбарынӕй се ппӕты изӕрыгон кусын нӕ фӕнды. Ӕмӕ уӕд та автор хъуыды кӕнӕн ис ӕмӕ баныхас кӕнын ӕхсӕнадон транспортон компанитимӕ, цӕмӕй о, иуылдӕр ма рацӕуӕнт, фӕлӕ абон дыууӕ машинӕйы, райсом иннӕ дыууӕ машинӕйы, фӕлӕ ӕппынӕдзух куыд кусой, алы бон дӕр афтӕ. Ӕз дӕр уый зӕгъынмӕ хъавыдтӕн. Ардӕм куы цыдтӕн, уӕд фӕсивӕдӕй фӕсивӕд афӕрстӕ кодтон, цы сӕ зӕрдӕмӕ цы нӕ цӕуы ӕхсӕнадон транспортӕй. Ӕмӕ бирӕтӕ афтӕ загътой, зӕгъӕм, ахуыр чи кӕны, студенттӕ, уыдон кӕмдӕр кусгӕ дӕр кӕнынц, ӕмӕ фылдӕр-фылдӕр кусынц дуканиты. Дуканиты та, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, рӕгмӕ кус, рӕгмӕ фӕвӕййынц сӕ куыстмӕ, зӕгъӕм, дӕ сахатыл фарастыл куы рацӕуынц, уӕд цӕуыл ацӕуой сын нӕй. Ӕр фондз сомы фӕфылдӕр кодтой, уӕддӕр мӕнмӕ гӕсгӕ сын 20 сомы раттын ӕнцондӕр у уыцы ӕрыгон фӕсивӕдӕн 100 сом таксийӕн дӕттыны бӕсты. Ӕмӕ хицауадӕй исты бардзырд куы рацӕуид, цӕмӕй транспорт компаниты чи кусы, уыцы шофыртӕй зӕгъӕм, се ппӕт нӕ, фӕлӕ мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, дежурство. Абон уыцы дыууӕ уыцы ӕртӕ цыппар машинӕйы цӕуынц, райсом ӕндӕртӕ цӕуынц. Мӕ афтӕ кӕрӕдзи ивгӕйӕ ӕхсӕвы дӕр куыд кусой, уымӕн исты ӕрхъуыды кӕнын хъӕуы. Мӕнмӕ дӕр афтӕ кӕсы, уый хорз фӕтк уаид. Ӕмӕ Клим, сымах куыд ӕхсӕнадон организаци, ӕппӕтуӕрӕсейон организаци, уӕ бон у министрадмӕ ахӕм хъӕппӕрис бахӕссын, кӕнӕ дзы бадомын исты? Уый махӕн нӕ куыст у, ӕмӕ мӕнӕ абон ацы фембӕлдӕй дӕр цыдӕр информаци ахӕссынӕн ӕмӕ фыстӕг ныффысдзыстӕм, цӕмӕй мын абон цӕй кой кодтам, уыцы фарстатӕ цӕмӕй лыггонд ӕрцӕуой, уый тыххӕй сӕм Ома зӕрдӕдарӕн ис ӕмӕ, чи зоны, хӕстӕгдӕр рӕстӕг уавӕр хуыздӕрырдӕм аива. Министримӕ дӕр арӕх фембӕлӕм, йӕ хӕдивджытимӕ дӕр фембӕлӕм, ацы фарстатыл дӕр архайӕм. Ӕмӕ дарддӕр дӕр сыл хъӕуы архайын, мӕнӕ афтӕ иу бонмӕ арӕзт не рцӕудзысты уыцы фарстатӕ, фӕлӕ сабыргай-сабыргай ӕмӕ сӕ Ӕмӕ ма ахӕм хъуыды, уӕддӕр фӕндӕгтыл фылдӕр ӕмӕ арӕхдӕр сты маршрутон такситӕ. Автобустӕ куы фӕзындысты, уӕд адӕм бацин кодтой, ома бирӕ асламдӕр не сты, фӕлӕ кӕсӕгты хуызӕн ӕддӕг-мидӕг ӕмӕ ӕнгом лӕууын уӕддӕр нӕ бахъӕуы. Иуӕй-иу хатт дзаг маршруткӕты куыд фӕцӕуӕм, афтӕ. Куыд уӕм кӕсы, хуыздӕр нӕ уаид горӕты уынгтыл автобустӕ фылдӕр куы ауадзиккам маршрутон такситы бӕсты, уый? Ацӕмӕз. Раст куы зӕгъон, уӕд уыцы автобусӕй дӕр ГМИ размӕ чи цыдис, уыдон-иу тынг дзаг уыдысты. Маршрутки автобусӕй уӕлдай нӕ уыди, уым дӕр-иу фӕсивӕдӕй тӕккӕ дзаг уыдис. Ома, чи кӕдӕм цӕуы, уымӕй О, ахуырмӕ, зӕгъӕм, ГМИ-мӕ уыйбӕрц маршруткӕтӕ нӕ цыдис йӕ размӕ. Кӕцыдӕр автобусмӕ гӕсгӕ фӕндзай дыккӕгӕм автобус уыди ГМИ рӕзты. Мӕ уым дуне фӕсивӕд ба, ӕрлӕууӕнтӕ дӕр-иу дзы нӕ уыдис, афтӕ дзаг уыди. Автобустӕ ауадзӕм, маршруткӕтӕ ауадзӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ сӕ куыстмӕ сӕ цыд уӕздан куы уа, уӕд маршруткӕтӕ хуыздӕр сты. Арӕхдӕр цӕуӕнт фӕлтау автобустӕ. Рдӕбон куыд загътам, афтӕ нӕ се хсӕн къаддӕр рӕстӕг куыд уа. Дӕумӕ та куыд кӕсы, Клим? Мӕнмӕ дӕр афтӕ кӕсы. Фӕлтау арӕхдӕр цӕуӕнт мӕ бирӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын, цӕмӕй ма хъӕуа. Мӕ уӕд мӕнӕ пассажиропоток кӕй хинц, уый дӕр уыдзӕн афтӕ, ну, равномерно. Алкӕмӕ дӕр ӕмхуызон хаудзӕн, ӕндӕр ам йӕ бон у афтӕ ӕмӕ мӕнӕ час пик куыд загътай, уым автобус дзагӕй ацӕудзӕн, иннӕ та ӕрбацӕудзӕн, мӕ час пик уже фӕуыдзӕн, уый та афтидӕй ацӕудзӕн. Мӕ уым тынг нын над уыдзысты кӕрӕдзимӕ, ам та афтидӕй цӕудзӕн. Эр маршруткӕтӕ уӕд та ӕртӕ цыппар машинӕимӕ цы сабыргай ма о мӕ пассажир бӕлццӕттӕ дӕр иу цыдӕй нӕ рацӕуынц, уыдон дӕр сабыргай рацӕуынц ма. Горӕты ӕхсӕнадон транспортыл куы дзурӕм, уӕд цы сты маршрутон такситӕ, автобустӕ ӕмӕ трамвайтӕ. Ӕмӕ ӕз сӕ куыд ранымадтон, афтӕ къаддӕргӕнгӕ цӕуынц. Ӕппӕтӕй фылдӕр маршрутон такситӕ, уый фӕстӕ автобустӕ, уыдонӕй къаддӕр та трамвайтӕ. Афтӕмӕй трамвайтӕ горӕты цӕрджытӕ уарзынц, рагон транспорты хуыз уӕздӕрӕй уарзын, стӕй дзы пенсиисджытӕ арӕхдӕр пайда кӕнынц. Ӕмбарынӕй вагӕттӕ зын сты ӕмӕ уыйбӕрц вагӕттӕ балхӕнын, цӕмӕй тагъд цӕуой кӕрӕдзийы фӕдыл, уый зын у. Фӕлӕ дӕм куыд кӕсы, арӕхдӕр куы уаиккой, уӕд хуыздӕр нӕу? Хуыздӕр у, куыд нӕу, трамвай вообще дӕр уый ахӕм транспорт у, фыццаджыдӕр экологийӕн у тынг пайда. Уый стӕй иннӕ горӕтты куы вӕййын, мӕ семӕ куы фӕныхас кӕнын, уӕд уыдон махмӕ хӕлӕг фӕкӕнынц, сымахмӕ, дам, трамвай, махмӕ та нӕй. Мӕ уымӕн айсӕн ник, мӕнӕ иу афон бирӕ ныхӕстӕ кодтой, айсын, дам, ӕй хъӕуы, фӕлӕ уӕддӕр йӕ сӕрыл рахӕцыдыстӕм, уӕдӕ ӕмӕ йӕ нӕ бауагътам, цӕмӕй йӕ айсой горӕтӕй. Мӕ пенсионертӕ та рагӕй йыл сахуыр сты разбац кӕнын. Ӕмӕ уыдонӕн уым ӕнцондӕр у. Зонынц ӕй маршруттӕ дӕр, стӕй куыд цӕуы, цафон цӕуы расписание, ӕмӕ сӕ цард афтӕ сарӕзтой ӕмӕ зонынц. Трамвайтӕм дӕр уӕ цӕст фӕдарут? Уӕдӕ уӕд уӕд иу цал азы, иу цыппар азы размӕ уыдысты нӕ уыцы ныхӕстӕ. Еуӕдӕр ма еуӕддӕр базыдтам ӕмӕ сын афтӕ загътам, уӕддӕр нын хицауад, горӕты хицауад афтӕ дзырдтой ӕмӕ йӕхи йӕ бон дарын нӕу трамвайӕн, бирӕ хӕстӕ, дам, ма, дам, бирӕ ӕхца, дам, агурынц, цӕмӕй сӕ бон цӕуын уа. Фӕлӕ куыд сбӕрӕг кодтам, цы бӕлццӕттӕ цы хца фидынц трамвайӕн, уыдон кӕдӕм хъӕуы, уырдӕм нӕ цыдысты. Аххосаг уый уыди. О, ӕмӕ уыцы хъуыддаг куы сраст кодтой, уӕд йӕхиуыл схӕцыди трамвай ӕмӕ ӕрдӕр ма кусы ӕмӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ кусы ӕмӕ сын стыр бузныг горӕт хицауадӕн дӕр, мӕнӕ рельстӕ дӕр сабыргай аразынц проспекты дӕр, Къостайы проспекты дӕр ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ афтӕ гыбар-гыбур нал кӕндзӕн, уӕдӕ вагонтӕ дӕр сабыргай аразынц, мӕнӕ зӕрдӕ дарӕм, цӕмӕй фылдӕр, фылдӕрӕй-фылдӕр кӕной вагӕттӕ ӕмӕ уӕд арӕхдӕр Ӕмӕ мӕ афӕрсын фӕнды, уый дӕр та, ӕвӕццӕгӕн, дӕумӕ хауы, Ацӕмӕзмӕ ныхас ӕртӕккӕ дӕумӕ дӕр ӕрхаудзӕн. Фылдӕр аиппытӕ кӕцы транспорты хуызы ис? Ерсӕ куыд ранымадтам, афтӕ маршрутон такситӕ, автобустӕ ӕмӕ трамвайтӕ. Бӕлццӕттӕ фылдӕр знаггад кӕм хӕссынц? Маршрутон такситӕ, нӕ? Уым алыхуызон машинӕ дзы хауы ӕмӕ нӕ ныхас райдайӕн мӕ фарстайы мӕхӕдӕг цӕуыл разбац кӕнын, фӕлӕ мӕ дын дзуапп радтон мӕхи машинӕйыл, фӕлӕ мӕхи машинӕйыл цӕугӕйӕ дӕр бӕрӕг у, адонмӕ уӕдӕ кӕрӕдзийы расур-басур кӕнынц мӕ мӕнӕ фӕндагыл цы ӕнӕпълан митӕй уыдон адоны тыххӕй рауайынц. Ацӕмӕз, дӕумӕ бафӕрсын фӕнд, байхъусын мӕ фӕнды. Абон цӕуыл ныхас кодтам, уыдон, ӕвӕццӕгӕн, ды дӕр дӕхицӕн цыдӕр хатдзӕгтӕ скодтай ӕмӕ цыдӕртӕ фӕбӕрӕг кодтай, уӕвгӕ ӕрхъуыдыджын лӕппу дӕ. Ӕмӕ мӕ базонын фӕнды, йе исты хъуыдытӕ дӕм фӕзынди ногдзинӕдты тыххӕй, дарддӕры куысты тыххӕй, ӕмӕ цавӕр хъӕппӕрис бахӕссис хицауады уӕнгтӕм, йе рдын бар куы уаид, уӕд? Герман бар куы уаид, уӕд мӕнӕ ӕрдӕбон куыд загътам, афтӕмӕй фыццаджыдӕр бахӕссин ахӕм хъӕппӕрис, ӕмӕ сӕ арӕхдӕр бӕрӕг кӕной шофырты. Сӕ машинӕтӕ дӕр... Сӕ медицинон ӕви техникон? Сӕ медицинон дӕр ӕмӕ сӕ техникон уавӕртӕ дӕр сын куыд бӕрӕг кӕной арӕхдӕр. Стӕй ма бахӕссиккам, ныр дӕ бон цӕуыл дзырдтам, цӕмӕй изӕры арӕхдӕр цӕуой, уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн. Ӕмӕ райсомӕй, ӕвӕццӕгӕн, нӕ куыстмӕ куы цӕуӕм. Стӕй бацархайын хъӕуы ма ууыл, ӕвӕццӕгӕн, цӕмӕй уыцы маршруткӕтӕй чи пайда кӕны, уыцы адӕм дӕр сӕхи куыд ӕмбӕлы, афтӕ дарой. Клим, ды та? Цавӕр хъӕппӕристӕм фӕзынди? Мама Иосет фӕзынди мӕ фыццаджыдӕр сбӕрӕг кӕнын хъӕуы машинӕтӕ, кӕцытӕ кусынц транспортный компаниты, государственный предприятиты, мӕ сӕ цӕмӕй бӕрӕг кӕной, мӕнӕ сӕхи гъдауӕй чи кусы, мӕ ӕнӕзакъонӕй чи кусы, уыдонӕй хъуамӕ бӕлццон бӕрӕг кӕна уыцы машинӕтӕ. Ӕмӕ йӕ уына, мӕнӕ ай куыд ӕмбӕлы, афтӕ кусы, мӕнӕй та куыд ӕмбӕлы. Уымӕн бирӕ нӕ хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн. Исты знактӕ сыл сывӕрны ӕмӕ кӕцытӕ скӕнын нӕ уыдзӕн, нӕ, мӕ лӕг зондзӕн, мӕнӕ ай у, куыд ӕмбӕлы, афтӕ кусы, ай та нӕ. Уый фыццаджыдӕр. Дыккаджыдӕр, уыцы машинӕты хъуамӕ уа, ӕвӕццӕгӕн, телефон йӕ хицауы, транспортный компанийы хицау. Мӕ Бӕлццон куы уына, мӕнӕ куы фӕгуырысхо уа шофырмӕ, нӕ, мӕнӕ йӕхи взӕр хаты, йе нозтджын у, йе йӕхи взӕр дары, йе хъӕрныхас кӕны, уӕд хъуамӕ йӕ бон уа уыцы телефонмӕ бадзурын ӕмӕ йыл бахъаст кӕнын, кӕнӕ йӕ зӕгъинӕгтӕ зӕгъа. Ӕмӕ уӕд мӕнӕ ды цӕй кой кодтай, цӕмӕй дохтыр афтид райсомӕй нӕ, фӕлӕ ма йӕ бон дӕргъы дӕр проверкӕ скӕ, уӕд адӕймаджы звонокмӕ гӕсгӕ сӕ бон уже рацӕуын уыдзӕн ӕмӕ йӕ абӕрӕг кӕнын. Йӕхи взӕр хатт, йе нос ницы, ӕмӕ куы йӕ феной, йӕхи хорз нӕ хатот, уӕд цӕмӕй дарддӕр кусын мауал кӕной, уый тыххӕй. Йе рфыстыты кой скодтай, Клим, ӕмӕ мӕ зӕрдыл ӕрлӕууыд. Куыд ӕй зонын, афтӕмӕй домӕнтӕм гӕсгӕ алы транспортон иуӕгыл дӕр, стӕй ӕрлӕууӕн бынӕтты хъуамӕ уой фыст уынгты нӕмттӕ. Машинӕ кӕцы уынгтыл цӕуы, уый, кӕнӕ кӕцы ӕрлӕууӕн бынӕттыл. Бирӕ маршрутон такситыл уыдон не сты. Кӕмдӕр сты, кӕмдӕр нӕ. Афтӕмӕй та горӕты вӕййынц уазджытӕ дӕр. Вӕййы афтӕ, ӕмӕ ӕз уыцы маршрутӕй арӕх нӕ пайда кӕнын, ӕмӕ йӕ нӕ зонын, кӕуылты цӕуы, уый. Уый дӕр фӕбӕрӕг кӕнут? Ёмӕ расыг афтӕ не ркастӕн, уый тыххӕн ӕмӕ мӕнӕ закъонмӕ гӕсгӕ ёсы маршрут кӕм хъуамӕ фыст уа, ну, ёс фарста нӕ. Лӕмбынӕг ӕм не ркастӕн, мӕ не рмӕ бон зӕгъын нӕу, фӕлӕ ӕз бӕрӕг кӕндзынӕн ӕмӕ мӕ дзуапп ратдзынӕн уый фӕстӕ. Ома кӕд домӕнтӕм, ӕнӕмӕнг домӕнтӕм нӕ хауы, уӕддӕр, ӕвӕццӕгӕн, раст уыдзӕн. Хъуамӕ уа. Зын скӕнӕн нӕу. Дӕхи загъдау, уазджытӕ дӕр нӕм имӕ хъуамӕ йӕ зона, ӕрӕй хъӕуы ардӕм исты приглашениемӕ или исты хъуыддаджы фӕдыл схӕццӕ ӕмӕ хъӕуы уыцы уынгмӕ. Хъуамӕ базона йӕхӕдӕг кӕцы номырыл сбада, цӕмӕй йӕ дзӕбӕхӕй Цӕмӕй йын ӕнцондӕр уа. Да, ӕндӕр кӕй хъуамӕ фӕрса. Уый фӕрцы. Ӕмӕ уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн, транспортный инфраструктурӕ кӕй хонынц, уымӕ хауы. Фӕлӕ кӕмӕйдӕр айрох и. Нӕ программӕйы кӕронбӕттӕн та мӕ фӕнды, цӕмӕй хӕрзцыбырӕй ахӕм исты хатдзӕгтӕ скӕнат ӕмӕ уӕ зӕрдӕ цы зӕгъы шофыртӕн дӕр, бӕлццӕттӕн дӕр. Клим, дӕуӕй райдайӕм. Дзӕбӕхӕй кусӕнт се ппӕт дӕр, сӕ Хуыцау се ппӕт дӕр дзӕбӕхӕй уадзӕд, кӕйдӕр загъдау, уыдон, уыдон дӕр кусынмӕ рацыдысты сӕ фырхъалӕй нӕ, фӕлӕ цӕмӕй сӕ бинонтӕ дарой, сӕ хӕдзар дарой. Ӕмӕ се ппӕт гӕнӕнтӕ ис, цӕмӕй куыд ӕмбӕлы, афтӕ кусой. Ӕмӕ ёй курӕг сӕ дӕн ӕмӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ закъонмӕ гӕсгӕ кусӕнт. Бӕлццӕнтӕ та мӕ бон у зӕгъын, ӕмӕ се ппӕты дӕр Уастырджи фӕндараст кӕнӕд, кӕдӕм цӕуынц, уырдӕм дзӕбӕхӕй куыд хӕццӕ кӕной, фӕлӕ сӕхи дарын куыд зоной, уыдон дӕр. Ӕмӕ афтӕ иумӕйагӕй нӕ Ирыстон цӕмӕй дзӕбӕхӕй цӕра, дзӕбӕхӕй цӕуа. Бузныг, Клим. Ацӕмӕз. Ӕз та, ӕвӕццӕгӕн, ӕз дӕр сын арфӕ ракӕндзӕн маршрутон такситы кусджытӕ ӕмӕ сын мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй сӕ уыдон дӕр сӕ куыстӕй райгонд уой, стӕй маршрутон такситӕй чи пайда кӕны, уыцы адӕм та маршрутон такситӕй райгонд, маршрутон такситы куыстӕй райгонд куыд уой, сын мӕ зӕрдӕ зӕгъы. Бузныг, рӕсугъд ныхӕстӕ сын загътат. Уымӕ Слодӕ, ӕз дӕр мӕхицӕй бафтаудзынӕн, абон нӕ ныхасы сӕр нӕ уыди ӕмӕ се ппӕтӕн бауайдзӕф кӕнын. Мах ӕрдзырдтам хъӕндзинӕдтыл ӕмӕ йӕ зонӕм, хорз, зӕрдӕхӕлар, адӕмуарзон адӕм дзы бирӕ ис, фӕлӕ нӕ мах бӕлццӕтты фӕнды сыгъдӕг ӕмӕ райдзаст маршрутон такситы цӕуын, стӕй зӕрдӕхӕларӕй ӕмӕ хъӕлдзӕгӕй куыстмӕ хӕццӕ кӕнын. Афтӕмӕй нӕ программӕ фӕци хӕрзизӕр ӕмӕ нӕ иннӕ фембӕлдмӕ.